Candidat Abdou Salam Abdou a 32 461 voix, soit 50,21%. Candidat Anissi Chamsidine a 32 184 voix, soit 49,79%. Harumwa zinatija vwarura zinu kwari rasuduristua mtru atsungulwa na Wandzuani ni candidat Abdou Salami Abdou. Salami, Salami, Salami. Vavo iyo tsi résultat ya kweli. Kweli signature zatru za vavo, be waibia, warenge ili ya kweli ya tilo waitoa, rasinye oro watsanu, waitini, wairumia. Ufikira mba tsieleza ya maraya watsuelewa, ibalbala ikomba de sakilwayo, German, hana iburu buru kosi.